Duniyar mazé honó ekkán hoijja óiye goilé hámaka ekkán no ekkán oijja táke. For example, duwá manúic zodi hoijja diyé goilé honó ekkán oijja asé hoijja donor. Kessú hoijja gale soli zagói, ar kessú hoijja lati gucá soli zagói. Ar kessú hoijja hún horafi ói zagói. Kaháni yián sáde diyán decór, Iran, Israel. Ziín niki ehón dini decór mazé soler. Tó sai aijja baiththá mikká video ibár mazé Israele kiyólla Iranoré zaiyóre hámela goijjé. Sóot movie mazé dialogue mare duwa, गलत आदमी से पंगा लिया। लेकिन वो ये नहीं जानता, इस बार उसने गलत आदमी से पंगा लिया है। Video beci interesting óibo, onora video ahari foijjonto saiba. Iran ekkán republic Islami dec. Israel ekkán kaferor dec. Onora beggúne zano, Israele sáde hámica mainto de Iran ekkán Israelolla bóli bór dhakkán mosibot, bór dhakkán hótara mainto. Kiyólla Iran Israelolla hótara de, kiyólla Iran Israelolla mosibot de, onora video ahari foijjonto sóddo goilé buzíba. Irane sáde bout bosór age lóti eggúa nuclear programor uore ham gorér, zibár dhor niki Israelottún hámica ó. Híanolla bóli Israele sáde Iranoré yar age bout mottó hámela goijjíl. Israelor hotá óilde, ossé Iranor nuclear program ibár mazé héndilla nuclear bom banadde óite gilé, ar Iran bom banar mazé héndilla kamiyab ódde óite gilé, muúmikká zaiyóre sáde Israelolla bór dhakkán mosibot, bór dhakkán hótara boni zagói bóli ar héndilla bout bar hámela goríbolla kucíc goijjíl, zendilla niki Siriya, Irakor mazé goijjé. Iran sáde Israeloré anaddo nogoré, mani Israeloré gonaddo no ané, indirectly Iran toiyar asé Israel loi lorai goríbolla. Zendilla niki Hamas, Hezbollah, endilla endilla gurufor mazé de Irane modot goittó, héndilla mal saman dito, mani lorai goríbolla. Endilla cúço muço hoijja ókkol de uwá táke hámica, ziín niki newsor mazé highlight no. Beggín sóiyi gorí solat accíl, Irane sáde Palestinoré beca beci modot ókkol goittó. Lekin beggín bodoli giyói 2023or mazé. 7 tarík Októbor 2023ot Hamase Israelor uore zennúa niki hámela goijjé, ibár mazé fura duniyaré taajub gorí felaiyé. Toi híanor juafor mazé Israele sáde Gazaré kiliyar furai felaiyé. Toi baade aiccé twist. Zeéñtte Irane openly Hamasoré support gorá cúru goijjé, mani Hamasoré modot gorá cúru goijjé. 1 tarík Epril 2024or mazé Israele sáde Siriyar mazé Iranor embassy uore strike goijjé, zibár mazé niki Iranor bodda bodda general ókkol mori giyé. Irane yiánor juab diyé de Israeloré 13 tarík Epril 2024or mazé. Irane sáde 300or uore drone solaiyé ar missile solaiyé Israelor uore. Toi yiáñttú lóti cúru direct Irane Israeloré war gorá. Toi dini dece muakalla bóli entezaror mazé accíl, ezzonor ezzonor hámela gorár mazé accíl, ezzonor ezzonor target gorár mazé accíl. Héndilla Israele Iranor mazé bout bar kucíc goijjíl, héndilla ezzonoré ezzone officially target gorár mazé accíl, zendilla niki Irane Israeloré target goittó. Israeloré Amerikaye full support goittó, híanor zoriya sáde Israele bout bar kucíc goijjíl Iranoré hámela goríbolla. Final Israele sáde Iranoré hámela gorí dilo. Toi lorai ibár mazé hodún masum ókkol, hodún am manúic ókkol cóhid ói zargói. Ar hotókka solibó fán lager lorai ibá? Mor kéyalor mazé thaim ibár mazé Israeloré duniyaittún añzá felibó fán lager Irane. Toi onorattú keén lager comentor mazé hoi aiccó. Aijja video óilde eddúr, onorattú video gán like goríba, share goríba. Onora zodi channel ot noya aiccó de óile channel gán subscribe gorí rakíba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.